Абри аума нас рыԥсадгьыл ԥшӡа зыхҭнырҵаз аублаа мҳаџьырқәа? Абри анышә аума рыбаҩқәа згәыҵаҳәҳәо? Арҭ ажәақәа еицырдыруа ароман аҟынтә иаагоуп. Дыҟамзар ҟалап аԥсыуак ацынҵәарах иамыԥхьахьоу. 19-тәи ашәышықәсазы аубыхқәа рыдгьылқәа ирымҽхаркуан Хәасҭа аӡиас инаркны Шахьенӡа. Урҭ нхон еиҳарак уажәтәи Шәача иахьаҵанакуа. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ишазгәарҭо ала, хыԥхьаӡарала дара 30–40 нызқьҩык рҟынӡа инаӡон. Аурыс-Кавказтәи аибашьра анеилга ашьҭахь, аубых жәлар зегьы Османтәи аимпериахь ихыргеит. Рҭоурыхтә дгьыл аҿы иаанхаз 50 ҭаацәара заҵәык роуп. Урҭгьы анаҩс адыгатәи ақыҭақәа ирыланхеит. Аубыхқәа рхатә ҩыра рымамызт. Аамҭа аӡыблара рхатәы бызшәа адунеи ианнахит. Иахьазы аубых бызшәа иҵхьоу, иԥсхьоу ирхыԥхьаӡалоуп. Ҭырқәтәылаҟа ицаанӡа атәы зҳәо иаанханы иҟоу афольклортә материалқәагьы маҷӡоуп. Аҵарауаҩ Виачеслав Чырқба аубыхқәа рфольклор аҭҵаара хықәкыс иҟаҵаны Ҭырқәтәыла дыҟан. Уи уа хымчыбжьа инареиҳаны аус иуан. Дырҭааит, шамахамзар, аԥсуааи аубыхқәеи ахьынхо ақыҭақәеи ақалақьқәеи зегьы. Иԥшааит, иагьаниҵеит иуникалтәу аматериал. Хықәкқәа хԥа сыман. Зегь раԥхьатәи сара ҵыԥх сызлагаз аубых експедициа анагӡара. Аҩбатәи, уажәы сызҿу аԥсуа бызшәа асас диалект аграмматика аиҿкаара инадҵаны аматериалқәа еизгатәын. Ахԥатәи, Аԥсуа институт ахьӡала еизгатәыс исыдын аԥсуа бызшәеи фольклори материалқәа. Ну, исҳәар ҟалоит, Ҭырқәтәыла експедициа аан сара сгәы иҭаз, планны исымаз зегьы насыгӡеит. Ҳәарада, ари сус иманшәалахомызт сҩызцәа, ҳаишьцәа, адыгцәа, аубыхқәа, аԥсуаа рыцхыраара сымамзар. Шәара ишәҳәеит, нас, аубыхқәа рбызшәа ҭышәҵаауан ҳәа. Ижәбеи, ишәаҳаи, шәара шәзы иҿыцу ҳәа еилышәкааи? Еизызгаз материал зегьы са сгәаныла аҵакы ду амоуп, аха лымкаала аубых материал иалыскаар сҭахуп, избанзар уажәы Ҭырқәтәыла иҟоу аубыхқәа ҩажәак, хажәак, ма ҳәоук здыруа даара имаҷуп, аха сара ианысҵеит ари иӡыз, иҳәап, иӡыз абызшәала ашәак, лирикатә ашәак, уи даара сгәы иахәеит, уи са сгәаныла иуникалу фактуп. Шәышәын џьара адыԥын лыҟәашара икьаҟәыт, ланаӷаҟәа аикьаҟа, аԥхьадукәыр аибиаҟа, аԥхьадукәыр аибиаҟа, аԥхьадук иаданадоу, аԥхьадук иаданадоу. Ари ашәа, лирикатә ашәа, иаҳҳәап, уа иаҵанакуеит аӡәы Стамбулынтәи Ҳаџьи Осман Кьои иахь дцеит, нас уа ҭыԥҳак дибеит, дигәаԥхеит, иара иҷкәын изыҳәан. Нас иҷкәын иеиҳәеит, уааи Ҳаџьи Осман Кьои ҳәа. Урҭ, значит, уи дааин, аԥҳәызба дбаны дигәаԥхеит, нас иаб, значит, иаб ари аҭыԥҳа рҭаацәа дрыҳәеит. Убри азоуп, убри иаҵанакуеит. Аха даара, ара иҟьақьоу ашәа даара иуадаҩӡам, аха интересуп, лирикатә ашәа. Избанзар, еиҳараны аԥсуа, адыгьа, аубыхқәа рфольклор ҳероик фольклоруп, фырхаҵаратә фольклоруп, фырхаҵаратә ашәақәа еиҳараны ирымоуп. Ари лирикуп, агәабзиара ашәоуп. Убри азоуп уигьы аҷыдараны иҟоуп. Убри амышьҭахь сара ианысҵеит даҽа мелодиақәа, убых мелодиақәа, амырзакан ҳәарала. Убри убас иҵегьы аетнологиатә, демографиатә, статистикатә аматериал. Ҭырқәтәыла цәала-жьыла аубыхцәа рхылҵшьҭра иҟоу ауаа иҟоуп, иҳәар ҟалоит. Аубыхқәа Ҭырқәтәыла хазны гәыԥкны иҟоу иҳәар ҟалоит. Аха даҽа зҵаароуп, ари дара рхадырра, рыхдырра аганахьала, рыхдырра ҳасабала, жәлар иеиԥш ари рыхдырра аҳаракыра рымоума? Ари зҵаара даара иуадаҩуп, избанзар даара ирацәаны адыгцәа рҟынтә анырра рымоуп дара. Дара рбызшәа ирцәыӡит, аха дара реиҳабцәа ибзиаӡаны адыге бызшәа ирдыруеит, ма ашаԥсыгә диалект, ма абазех диалект. Убри азоуп ари азҵаара даара иуадаҩуп, убыхқәа жәларуп ҳәа, иахьатәи иҟоу Ҭырқәтәыла убыхқәа жәларуп ҳәа, уи азҵаара иуадаҩуп. Нас аԥсуа шәҟәыҩҩы ду ишиҳәаз еиԥш, абызшәа зцәыӡыз зегьы ицәыӡуеит. Ус анакәха, дара рмилаҭтә хдыррагьы иӡит узымҳәаргьы аӡра иаҿуп. Ари ихадоу зҵаароуп са сзыҳәангьы, избанзар дара уа сразҵааит, ари дара убыхқәа рзы сразҵааит рхадырра азыҳәан. Ганкахьала дара рзыҳәангьы уи азҵаара уадаҩуп, избанзар дара рхадырра даара иԥсыҽны иҟоуп. Уи иазгәаҭахьан 1913 шықәса убых аҭҵааҩы Адольф Дир. Аха даҽа ганкахьала, ԥыҭраамҭак убыхқәа урыцәажәозар, еилукаауеит дара рхатәы хадырра ирымоуп ҳәа. Уи ҿырԥштәқәа иҟоуп, избеит сара сыла. Анаҩсгьы сара сыжәланҭ Ирфан Чрык ҳәа дыҟоуп Ҭырқәтәыла, иара Ҳаџьи Осман Қьои деиҩуп, аха уажәы Бодрум дынхоит, уа аус иуеит. Иара игәы иҭоуп актәи убых конгресс Ҭырқәтәыла, Сҭамбул аиҿкаара. Уи иаанагоит аубых ахдырра ашьҭыҵра. Абра зҵаарак сымоуп. Уажә иаҳҳәап, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа роума, аҟабардақәа роума, ачерқьесқәа, адыгақәа, дара рбызшәа, нас ицәгьеи ибзиеи еиқәырханы ирымоуп. Иахьа уажәраанӡагьы рбызшәала ицәажәо, ицәажәақәа ыҟоуп. Абри аубыхқәа рбызшәа зыӡи? Ари зҵаара даара иуадаҩуп, аҭак аҟаҵара даара иуадаҩуп, избанзар зегь раԥхьатәи убыхқәа аҭҵааҩы Пиотр Услар иҳәеит, иҩит иара ишәҟәаҿы, аубыхқәа агониа рымоуп, аубых бызшәа агониаҿы иҟоуп, избанзар конкуренциа даара идуун аԥсуа-адыге бызшәақәа. Арҭ имаҷын. Шәача агәҭаны, нас акәша-мыкәша ақыҭақәа рҟны инхон. Даара идуӡӡаны адыге ма аԥсуа анырра рыман дара. Убри азоуп хәыҷык дара рбызшәа аконкуренциа иаҵахеит ҳәа сыҟоуп. Ицаанӡа, Ҭырқәтәыла ицаанӡагьы. Аха уагьы даара ибӷьатаны итәеит, џьоукы амраҭашәарахь ицеит, џьоукы амрагыларахь ицеит, даара имаҷны қыҭақәа иҟан, убри азоуп дара ргәылацәа, ма черқьезын, ма аԥсуан, ма ҭырқәан, убри азоуп рбызшәа ахархәара рымаӡамызт дара. Убри азоуп даара ирласны рбызшәа ирцәыӡит. Иахьазы Ҭырқәтәыла 20 нызқьҩык инарзынаԥшуа аубых хылҵшьҭрақәа нхоит. Иазгәаҭатәуп Аԥсынгьы ишуԥыло урҭ рыжәлақәа, иаҳҳәап, Ебжьноуаа, Ҩарданаа, Ҳамыҭаа. Ҭырқәтәыла акәзар, Амҷаа ԥыҭҩыкгьы убых хылҵшьҭраны рхы рыԥхьаӡоит. Аубых бызшәа здыруаз аҵыхәтәантәи абырг Ҭефик Есенч иԥсҭазаара далҵит 1992 шықәса рзы. Дынхон уи Ҳаџьы Османқьои. Иазгәаҭатәуп Ҭефик Есенч шиакәу Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» афырхаҵа хада ипрототипс иҟаз. Иара убас Ҭефик Есенч иоуп афранцыз лингвист Дюмезиль информаторс имаз уи аубыхқәа рбызшәа, ркультура, рыбзазашьа иазкны аматериал анеизигоз. 1992 шықәсазы аубых бызшәа ибзиаӡаны изцәажәо Ҭефик Есенч ҳәа иҟаз Ҳаџьи Османқьои даныԥсыз ашьҭахь уи, иуҳәар ҟалоит, убри ала аубых бызшәа ианыӡааит. Нас адунеи иахьа Ҭырқәтәыла убых бызшәала ицәажәо ҳәа уаҩ дыҟаӡам. Аӡәгьы дыҟаӡам. Аӡәгьы дыҟаӡам. Сара даара ирацәаны имиздеит аубых қыҭақәа. Даара ижәытәны ауаа избеит, аха аҭак азеиԥшны исоуан, hiç bilmiyorum, акгьы сыздырӡом. Убри азоуп ари даара ирыцҳауп, иҳәҳәар ҟалоит аубых бызшәа иԥсит ҳәа. Аԥсуаа рфольклори аубыхқәа рфольклори абанӡеиқәшәо, иабанӡеиԥшу? Ари аинтерес зҵоу зҵаароуп, аха ари азҵаара азы аҭак аҟаҵара азыҳәан даара ибзианы аубыхи аԥсуа фольклори иудыруазароуп. Аубыхқәа дара рдоуҳатә культураҿы иҟоуп дара рхатәы елементқәеи, аԥсуеи адыгақәеи рҟынтә иргаз елементқәагьы. Иаҳҳәап, аубых нарҭ епос даара идуны аԥсуа анырра амоуп. Иаҳҳәап, уи асиужетқәа мацараҿы акәымкәа, анарҭқәа рыхьӡқәа рҿгьы иубоит, иаҳҳәап, Гәында ԥшӡа, Хәажәырпыс, убас иҵегьы. Аха ари азҵаара даара интересуп, иаҳа иҵауланы иҵаатәуп. Виачеслав Андреи-иԥа, ари атематика аганахьала шәара шәыҭҵаарақәа хшәыркәшама, мамзаргьы ҳаԥхьаҟа ирыцышәҵарц шәгәы иҭоу? Ари аекспедициа ала хсыркәшеит имҩаԥызгаз аплан хсыркәшеит. Уажәы еизызгаз материал аубых абызшәа, аҭоурых, аетнологиатә ҳасабала. Аха убри ала аубых бызшәа, аҭоурых аҭҵаара саҟәыҵӡом. Сгәы иҭоуп убых бызшәала афольклор текстқәа кьыԥхьаны иҟоу зегьы аурысшәахь еиҭазгар сҭахуп. Нас убри анаҩсгьы сгәы иҭоуп урысшәала аубых бызшәа аграмматика изҩырц сҭахуп. Ну, аубыхқәа рыҭҵаара апрогресс ду иҟалеит. Австралиа иҟоу аӡәы иара доктор диссертациа даҿуп, аха уи иаҵанакуеит Ҭырқәтәыла археологиа. Аха иара даара интерес иоуеит аубых бызшәа. Убри аамышьҭахь даара иҳаракны аҩаӡара ҩ-томкны аубых англыз ажәлар ҟаиҵеит. Уи ажәлар исоуеит сара, саԥхьеит, даара, даара ибзианы иҟаиҵеит. Убри аамышьҭахь аубых бызшәа англыз бызшәала аграмматика иҩит ари аҷкәын. Сара ари иџьоушьартә иҟоуп, избанзар иара длингвистӡам, дбызшәадырӡам. Аха даара ибзианы, ибзиаӡаны убых бызшәа иҵеит. Иамуӡоу убых бызшәа аиҭашьақәыргылара аԥсаҭаҵара? Сара уи ала спессимиступ, избанзар уи ала, уи азыҳәан ауаа ирҭахуп, даара амотивациа иҳаракны измоу ауаа ирҭахуп. Убыхқәа Ҭырқәтәыла иҟоу даара имаҷны убас еиԥш иҳаракны амотивациа змоу, убри азоуп, нас материалқәа иҟаӡам, ашәҟәқәа, анбанқәа, ма ари аԥхьаратә материалқәа акгьы рымаӡам. Нас, ишысҳәаз еиԥш, рхадырра еиҳараны ахдырра даара илаҟәны иҟоуп, убри азоуп, ари аҭахуп даара иҳаракны ахдырра. Сара сгәаныла, иаҳҳәап, абаск бызшәа, уелс бызшәа, ма иврит, ауриацәа рбызшәа реиԥшымкәа, аубых бызшәа аиҭарҿиара изыҟалом. Уи сара перспектива амаӡам зынӡаск. Убри азоуп, даара аҵакы ду амоуп иаанхаз дара ркультура, дара рбызшәа аелементқәа анҵара. Избанзар, дара рыхьӡ, ари ажәлар, аԥсуа еиҳа изааигәоу иҟаз ажәлар рыхьӡ амырӡра азыҳәан даара ирацәаны аус адулатәуп. Иара ус абызшәада дара рҵасқәа, рқьабзқәа абанӡардыруеи? Еиҳараны, еиҳа ибзианы иаанханы иҟоуп ачаратәи қьабзқәа. Ачара ианыҟарҵо, избанзар ачарақәа есқьынагьы иҟарҵоит. Ачарақәа еиҳараны даара, изакәытә традициа иҟазаргьы, архаикны елементқәа ирымоуп. Убри азоуп убыхқәа чарақәагьы ирацәаны, даара ижәытәны елементқәа иҟоуп, аҭаца данырго, нас ахьӡқәа амҳәара, ари аиҳабцәа, иаҳҳәап, рыхьӡқәа амҳәара, ари еиԥш даара, даара ҳара иаҳдыруа аԥсуаа даара изааигәоуп, даара ирацәаны еиқәшәоит. Аҷыдарақәа иҟоуп, аха аҷыдарақәа уи локал ҷыдарақәа ҳәа ыҟоуп. Иаҳҳәар ҟалоит, иҟан азеиԥш аԥсуа, убых, адыгьа доуҳатә культура, ақьабзтә культура иҟан. Аибашьра, Кавказтәи аибашьра ҟалаанӡа. Ари акультура елементқәа уажәыгьы Аԥсны, Черкесиа, Адыгеиа, Кабарда, Ҭырқәтәылагьы аԥсуа убыхқәа иахьыҟоу, адыгьацәа иахьыҟоу иубоит арҭ елементқәа. Аха урҭ елементны иаанхеит. Ишеибгоу, сара схәыцуеит, сара сгәаныла, уажәы абрагьы уагьы ианымхаӡеит. Убри инаҷыданы Виачеслав Чыргәба Ҭырқәтәыла изигеит акыр аинтерес зҵоу аԥсуаа рфольклортә ҳәамҭақәа рацәаны. Сара даара иҵауланы асац бызшәа аматериал еизызгеит. Избанзар, сара даара акыр ҵуеит ари асац бызшәа аграмматика сызҿыжьҭеи. Уажәы даара ибзианы аус ҟасҵеит, даара сгәы иахәеит. Сара синформант Аџьба Фаруқ, уи даара ачҳара ирацәаны имоуп. Сара Қәызлык ақыҭа сынхон, мчыбжьык сынхон, уи Гьача рқыҭа рышьҭоуп. Нас убри амышьҭахь аԥсуа фольклор, асац фольклор, Ахьчаԥса ртәы рфольклор ианысҵеит, иаҳҳәап, даара иԥшӡаны, даара иԥшӡаны ашәақәа ианысҵеит Қалиақ ақыҭаҿы, уи Ахьчаԥса рқыҭоуп, аҭаҳмадцәа еизан, нас даара рызегьы, уа даара иԥшӡаны, еиҳараны фырхаҵаратә ашәақәа ирҳәеит, аригьы ианысҵеит. Нас Ахбалықь ақыҭаҿы дыҟан ҭаҳмадак, иара Еиқәысба Салаҭин ихьӡуп, уи дсаӡуп, халҵыс дсаӡ. Иара даара иԥшӡаны анарҭ ажәабжь сеиҳәеит. Даара иԥшӡаны, даара ироуны, убри еиԥш ироуны асаӡ, анарҭ атекст саӡ бызшәала, ма аԥсышәала иубар даара иуадаҩуп абыржәы Аԥсныгьы. Убри азоуп сара даара сгәы иахәеит ари исоуз материалқәа, ианысыз материалқәа. Ари анаука азыҳәан, схәыцуеит, аҵакы ду амоуп. Аҵарауаҩ еизигаз иуникалтәу аматериалқәа ҳаԥхьаҟа иҭҵааны, хаз шәҟәны иҭижьырц игәы иҭоуп. Аубых бызшәа ԥсит, уи хнырҳәашьагьы амаӡам, аиҭарҿиара зыҟалом. Аха иагьа ус акәзаргьы, еишьарала иаҳзааигәоу убых ажәлар рыхьӡ амырӡра аҵарадырҩык ҳасабала исуалуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥшьаатәқәа, агәшәын аԥшьаатәқәа шьаҟәамла ичоунжәлеила.